الآن ننتقل ليزوبيراتور. بعد ما تكلمنا على لي زيتا وتكلمنا على السوبربوزيسيون تاع لي زيتا ومن بعد تكلمنا على l'étrangeté de cette superposition là, de cette combinaison linéaire, نتكلموا على les opérateurs entre les états. وش هي les opérateurs هم عمليات تجرى داخل l'espace de Hilbert بين كاع les états الموجودين dans ce système quantique dans l'espace de Hilbert. Alors, ok. Alors, wesh huma les opérateurs? Alors, la description d'un système quantique, باش نديرو la description شرح تاع un système quantique. تكلمنا قلنا un système quantique il peut être représenté par un quête, par un vecteur d'état, par une fonction d'onde. هذه كاع مسميات الحاجة واحدة. إذن نقدر نكملوه الآن sera complété par l'introduction des opérateurs. Un opérateur est une grandeur mathématique agissant بعمل بفعل agissant dans l'espace des états et qui transforme un état هذا à un autre état. إذن هاهي لما الأوبيراتور هذا اللي هو A ودائما يرمز له بشابو باش يميزوه فقط، لما تدخل على كات تغيرها إلى كات آخر. مي هذه الكات جديدة لازم تكون داخل l'espace de Hilbert. D'accord, داخل le même espace. Un opérateur هذا A est appelé un opérateur linéaire si, quels que soient les états, l'état psi et phi de l'espace des états et le nombre complexe, هذايا lambda 1 et lambda 2, on a. إذا كان alors هذا l'opérateur نقولوا عليه linéaire، هذا l'opérateur وجميع les opérateurs dans un espace de Hilbert وتاع la mécanique quantique جميعهم des opérateurs linéaires. لكن وش معنى linéaire؟ معناه أنه إذا دخل على la superposition de deux quêtes إذا وكأنه نديرو توزيع وكأنه دخل على chaque état. هنا على la superposition هذه نفس الكتابة، ما لازم تكون مساواة بيناتهم. إذا اختلفوا الطرفين إذا ما كانش l'opérateur هذا il n'est pas linéaire. L'opérateur A Daguerre, هذه يقولوا لها Daguerre, et l'opérateur adjoint هو l'opérateur adjoint de l'opérateur A. D'où إذن l'adjoint, alors l'opérateur A adjoint يعطينا A. D'accord. Par exemple un opérateur ضرب كات هنايا adjoint يساوي أيضا l'opérateur A ضرب le كات بسي. هنايا لاحظوا إذا كان عندنا كات ضرب برا بلا adjoint إذا نقلب تولي هنايا لو بغا تاع بسي دو 2 ضرب لو كات تاع بسي دو 1. هذه هي، هذو سو خصائص بدون إذا نقدمهم مباشرة. باسكو الهدف من الدرس الآن ليس إثبات، ولكن إثبات ماناش في درس تاع ميكانيك كونتيك، نحن فقط دون ان شابيتر اللي نديروا الخصائص نحاولوا نفهموا الأشياء اللي رايحين نحتاجوها من بعد في الانتراكسيون ماتيير لوميير. إذا نكمل. L'adjoint de la somme de deux opérateurs est la somme des adjoints de chaque opérateur. إذا la somme تاع l'adjoint إذا تاع l'adjoint de chaque opérateur. L'adjoint de l'opérateur le produit بين A ou B deux opérateurs et l'opérateur B adjoint A adjoint avec A et B la commutation entre A et B est différente de 0. Alors هنايا A B adjoint هي B نقلب les deux opérateurs. هنايا نقلب ماهيش كما الجمع، الضرب ليس كالجمع. عندنا العملية هذه اللي هي مهمة جدا ونحتاجها دائما في قضية لما نكونوا مانيبيولو نديرو une manipulation mathématique pour trouver, pour chercher, pour prouver dans la mécanique quantique. Alors là عندنا le bras psi عندنا l'opérateur A ضرب le 4 psi تساوي A تعطينا دائما scalaire un nombre complexe. pour l'adjoint تعطينا le conjugué تاع le nombre complexe. هنا إذا درنا A وهنا l'adjoint إذا كان عندنا لامدا نمبر كومبلكس ضرب اوبيراتور الكل ادجوان هي نخرجوا الاوبيراتور هذا عفوا نخرجوا لو نمبر سكالير هذا ا ولا نمبر كومبلكس نديروا لو كونجوغي تاعو ضرب لادجوان دو لوبيراتور ا. اذا كانت ا و بي لا كوميتاسيون بين ا و بي لي دوز اوبيراتور هذا تساوي الصفر وعندنا هذا ايسي هذا لو كات ايت ان كات بروبر دو بي كان هذا لو كات تاع دو بي. الوغ نقولوا باللي مادام A و B بيناتهم علاقة لا كوميتاسيون تساوي صفر فإنه le كات A ضرب بسي est aussi un كات propre de B. هنا مازال رانا في الخواص.
Un opérateur, هذه مهمة. دخلنا les opérateurs hermitiens. Un opérateur qui satisfait A adjoint تساوي A est un opérateur hermitien et une observable A est associée avec un opérateur hermitien A. Les valeurs propres lambda n de A satisfait l'équation aux valeurs propres. إذا كان عندنا l'adjoint d'un opérateur يساوي l'opérateur، إذا تحققت هذه نقولوا على هذا l'opérateur باللي il est hermitien، لا hermitique. d'accord، hermitien هذا l'opérateur إذا كان يساوي l'adjoint تاعو، و il satisfait l'équation هذه اللي يسموها l'équation aux valeurs propres اللي هو l'opérateur A ضرب le 4 psi de n يعطينا un nombre lambda n، يعني ما قلتش nombre complexe، un nombre ضرب le 4 psi de n. Son équation conjuguée، alors هذه l'équation aux valeurs propres عندها une équation aux valeurs propres conjuguée اللي ناخذوا le bras نتاع هذايا يولينا A هو le A Daguerre ولا l'adjoint de A، إذا الادجوان هو نفسه هو لو A، إذا تساوي lambda m le conjugué تاع lambda. Puisque A est hermitien، le produit de هذا avec هذا يعطينا هذا النتيجة. شوفوا رانا رايحين تقدروا تشوفوها وحدكم من بعد. سيميليرمون هنا نستعملنا أنا ننتقل باستعمال جميع الخواص اللي تكلمنا عليها فيما من قبل. إذا هذه نحولوها بدالة لامدا نخرجوها لبرا، هاي خرجت لبرا تبقى لنا هذه. إذا راح تحصلوا على هذه القيمة ضرب هذه تساوي الصفر. دوكا إذا كانت سي ان تساوي ام، nous remarquons que lambda doit être réel. لازمنا lambda n doit être réel. Alors que si n différent de m, les deux états doivent être orthogonaux. Alors هذا le produit scalaire تاع هذايا يساوي تاع كرونيكير ان ام. إذا كانت n و m تساويين نفسها إذا يولي يساوي الواحد، إذا كانوا مختلفين n différent de m، le produit scalaire هذا يساوي الصفر. هذوما بحيث هذوما هما تاع la base. On peut conclure que les opérateurs hermitiens ont des valeurs propres réelles et des états orthogonaux. Alors هنايا نستنتج أنه les opérateurs hermitiens أهم حاجة تميزهم أنهم عندهم des valeurs propres réelles اللي قلناها قبل. ما حبيتش نقول لكم une valeur propre، ما قلتش لها كومبلكس، اللي هي هذه لازم تكون ريال مش كومبلكس، عفوا. داكوغ. والحاجة الثانية اللي هي رانا hermitiens ont des valeurs propres réelles et des états orthogonaux. وهذو les états لازم يعودوا orthogonaux متعامدين. Alors la probabilité que la mesure de A qui donne le résultat lambda n هي le module au carré. Si tous les états possibles peuvent être exprimés بهذه الطريقة، la superposition كاع les états، alors on dit que هذه واش تشكلنا forme une base complète اللي راح نتكلموا عليها فيما بعد يعني داخل هذا الفيديو أو الفيديو القادم إن شاء الله. Si deux états propres orthogonaux et normalisés ont la même valeur propre lambda, nous disons qu'ils sont dégénérés. إذا كانوا عندنا deux états propres orthogonaux et normalisés وعندهم la même valeur propre لما يضربوا في opérateur، إذا نقولوا عليهم باللي dégénérés، c'est-à-dire عندهم نفس الفالور propre. La valeur moyenne، إذا هذون نقولوا عليهم deux états dégénérés إذا كانت عندهم la même valeur propre. La valeur moyenne، alors الآن نتكلموا على la valeur moyenne، وهذه مهمة جدا في قضية l'interprétation de la valeur moyenne dans la mécanique quantique. وش هي la valeur moyenne dans la mécanique quantique؟ إذا هذه هي العملية تاع la valeur moyenne، ولكن وش هي وراني داير عليها التمرينات محلولات تقدروا تفهمون. نبحثوا دائما على لا فالور موين اللي هي تكتب بهذا الشكل، وحاليا بعض التمرينات تشرح كيف الطريقة التطبيقية لحسابها، وتكتب بهذا الشكل نديروا فوقها خط هي لا فالور موين. alors la valeur moyenne de mesure d'un système quantique qui est similaire التي هي تشبه لحد كبير à l'exactitude de la mesure d'un système macroscopique. إذا احنا بالنسبة لنا الفرق بين لا ميكانيك كلاسيك ولا ميكانيك كوانتيك أنه لا ميكانيك كلاسيك elle est
نتائج فيه elle est déterministe نتائج دائما exact بينما il y a la probabilité في la mécanique quantique c'est-à-dire elle est indéterministe la mécanique quantique وبالتالي التشابه بين la déterminée حاجة trouver une valeur exacte في la mécanique classique تقابلها une valeur moyenne في la mesure dans un système quantique la valeur moyenne qui نديرو شحال من mesure la valeur moyenne تاعهم هي اللي تقابل la valeur exacte dans la mécanique classique تكتب بهذا الشكل وهذا الشكل يعطينا قيمة وقلناها من قبل يعني من الخواص تاع كتبناها من قبل alors l'écart type au carré يكتب بهذا الشكل اللي هو A ناقص la valeur moyenne de A اللي وجدناها au carré ويساوي هذا ناقص هذا au carré هنا la valeur تاع l'opérateur au carré وهنا كامل هذه au carré بالعمل يعني دايرين في التيدي في الأعمال الموجهة راني حال تمرينات مطلوب فيها حساب ليكار تيب هذا ليكار تيب يعني في الرياضيات هو أنه عارفين لا فونكسيون دو كلوش هذيك اللي هي مشهورة على ديستريبيسيون ليكار تيب هو بين الطرفين هذا ليكار تيب ولا فالور موين هي اللي في الوسط لا كوميتاسيون لو كوميتاتور دو زوبيراتور اسمحوا لي الفيديو يكون طويل ياسر أو شوية تطول الفيديو ولكن حتى نضع كلش في فيديو واحد ما باش ما نقسموش أثرت أني ندير كامل إن شاء الله كامل إذا قدرت في الفيديو هذا إذا لا commutation le commutateur de deux opérateurs A et B est défini par alors la commutation بين deux opérateurs تكتب بهذا الشكل هي le produit بين A ضرب الأوبيراتور A الأول ضرب B الثاني ناقص الثاني ضرب الأول en général يعني في الحالة العامة deux opérateurs A et B ne commutent pas entre eux ما كاش commutation إذن différent de zéro النتيجة هذه نقولوا ne commute pas entre eux c'est-à-dire voilà هذه تختلف على هذه حتى تعطينا ما تعطينا الصفر si A et B sont hermitiens إذا كانت A و B hermitien شرحنا واش معنى hermitien الأهمية تاعها et leur commutateur est égal à 0 ou quand la commutation بيناتهم égale à 0 alors les observables A et B ont une base complète des états propres l'anticommutateur est défini par l'anticommutateur هي défini par Z عكس ناقص Z هذا يسموه l'anticommutation l'anticommutateur le principe d'incertitude de Heisenberg هو شنو هو l'écart type تاع A ضرب l'écart type تاع B هو supérieur ou égal à demi le module تاع la commutation بين A و B هذه في الحالة العامة ربما شفتوها في الميكانيك كوانتيك كحالة خاصة وين خذينا الأوبيراتور A هو les X و B هو le P l'impulsion d'accord خذينا كحالة وجدنا كلمة أكبر أو تساوي H bar je crois sur 2 d'accord أكبر أو تساوي H bar sur 2 هذا le principe d'incertitude de Heisenberg, ou la psora le principe d'incertitude, représente quoi? Représente le principe de la moindre action. Le principe de la moindre action. هذه يتكلم عليها فينمان في كتبه وهي أحد أهم مبادئ فينمان اللي يتكلم عليها بكثرة وهو الإضافة اللي أضافها لميكانيك كوانتيك هو أنه هذا البرنسيب d'incertitude يمثل البرنسيب de la moindre action. هذه لازم لها بحث خاص ممكن انك تبحث عليها لانه لازم لها فيديو على الاقل في نصف ساعه او ساعه حتى نشرحها بالدقه وش معنى ما هو نظره فينمان لهذا البرنسيب دانسيرتيتود وعلاقته بالبرنسيب دو لا مويندر اكسيون. نمروا الان ريبريزونطاسيون دون ليسباس دي زيتا نظن الان نتوقفوا ونديروا فيديو ثاني الجزء الثاني. اذا السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.